Uzunca bir aradan sonra herkese tekrar merhabalar. Bu sefer bayağı uzun bir ara oldu, kabul ediyorum. Mazeretler say say bitmez ama beni mazur görün. 2020'nin ilk aylarında size merhaba derken, hazır kış aylarındayken çok kuru ciltliler için benim yıllardır kullandığım bir tarif var. Kendi özel doğal yağlardan hazırladığım bir karışım oluşturmuştum. Yıllardır bunu kullanıyorum ve çok da memnun kaldım. Sizin için ilk videomda şimdi bu karışımı size hediye olarak paylaşacağım. Öyle geçti içimden. Neler yapıyorum ben? Hazır kış aylarındayken vücudumuz, derimiz, tenimiz çok geriliyor, çok kuruyor. Ne kadar bakım yapsak da bazen eksik kalıyor. Dediğim gibi ben çok uzun yıllardır kullanıyorum bu karışımı. Hiçbir yan etkisini görmedim. Ama yine de herkese uygun olmayabilir. Alerjiniz varsa test ederek kullanın. Hepsi soğuk sıkım doğal yağlardan oluşuyorlar. Belirli oranlarda karıştırıyoruz. Her gün kullanabilirsiniz, sabah akşam kullanabilirsiniz, banyodan çıktıktan sonra kullanılabilir. Ben sporcu olduğum için genelde havuzdan çıktıktan sonra bütün tenime uyguluyorum. Gönül rahatlığıyla 2 günde bir uyguladığım bir şey. Ya da geceden kullanıp sabaha kadar bekletirseniz hem pırıl pırıl bir ışıltıya sahip olacaksınız hem de çok güzel nemli bir cilde sahip olacaksınız. Ama benim cildim çok kuru olduğu için klordan dolayı ve zaten cildim biraz kuru cilde yatkın olduğu için ben özellikle ekstra nemlendirici özelliği olan yağlardan kullanıyorum. Şimdi neler kullanıyorum onu anlatayım. Hepimizin bildiği gibi badem yağı kullanıyorum. E vitamini en yüksek emilimi sağlayan yağlardan bir tanesi. Çok güzel nemlendiriyor. Şimdi burada bir sürü yağlarım var ama öncesinde kolay kullanım olsun diye böyle fıs fıs başlıklı olan şişelerden alırsanız içerisine belirli oranlarda karıştıracağız şimdi. Şöyle çok fitili bir şişem var. Buna saf zeytinyağı koydum. Önce birazcık zeytinyağı koyacağız temeline. Zeytinyağını biliyorsunuz zaten asitli oranı çok yüksek olduğu için bebeklerde kullanırken öyle aman bebeğime bir şey olmuyor zaten zeytinyağı aman yiyoruz falan filan diye düşünmeyin. Çünkü asitlik oranı yüksek. Özellikle yeni doğan bebekler için çok da uygun değil. Ancak işte yaşından sonra daha rahat bir şekilde sürebilirsiniz. Yani bu bütün yağlar için geçerli aslında. Hangi yağ kullanırsanız kullanın. Önce küçücük bir deney yapın. İster bebeğinizde ister kendinizde, vücudunuzun bir yerinde, bileğinizde, küçük bir yerde. Baktınız ki bir kızarıklık ya da reaksiyon almıyorsunuz. Sonrasında kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Hindistan cevizi yağı zeytinyağına göre asitlik oranı çok daha düşüktür. Bebeklerinizde poposunda, ayaklarında gaz çıkarmak için sırtını okşarken ya da masaj yaparken kendimiz biz kadınlar makyajımızı çıkardıktan sonra vücudumuzu nemlendirirken yüzümüze, gözümüze, her yerimize, saçlarımıza zaten son yıllarda çok da meşhur. Hindistan cevizi yağını da koyacağım şimdi belirli bu anda. Şu kadar zeytinyağı koydum. Bir o kadardan biraz daha fazla Hindistan cevizi yağını koydum. Bayağı koydum. Şimdi geri kalanı çok yüksek oranda koymayacağımız için kayısı çekirdeği yağı. Bu da inanılmaz böyle çok güzeldir. Bu da masum yağlardan bir tanesi. Çok güzel de nemlendirir. Ondan da biraz koyuyorum. Ayrıca kokusu da çok güzel. Kakao yağı da koyabilirsiniz. Ama kakao yağını herkese önermiyorum. Çünkü alerjik reaksiyonu daha yüksek bu yağlara göre. Böyle çalkalıyorsunuz. Hazır bile. İster havuzdan sonra çık kullan, ister banyodan sonra çık kullan. Bütün bacağına, koluna, bütün bedenine, gece yatarken yüzüne. Hatta haftada, yani eğer unutmazsam ben genelde her hafta diyebilirim. Her hafta bir kere böyle saçlarımın uçlarına bayağı bolca sürüp, bone geçirip sabaha kadar bekletip kalkıp yıkıyorum. Şimdi hazırladığımız bu doğal soğuk sıkım yağlardan oluşturduğumuz bu karışımı İstediğimiz gibi gönül rahatlığıyla sürebiliriz. Ama her zaman dediğim gibi önce bir küçük teninizde uygulayın. Bakalım size alerjik reaksiyona sebep veriyor mu, vermiyor mu? Sonrasında gönül rahatlığıyla kullanmaya devam edin. Bu benim altın değerinde. Yani bildiğiniz liseden beri ara ara sürekli kullanıyorum. Özellikle doğum yaptığım zamanlarda daha fazla kullandım ve çok az çatlağım oldu ki zaten bu çatlaklar hem deriyi çok iyi beslemenizle ilgili hem de birazcık ten yatkınlığı yani vücutsal yatkınlığınıza da bağlı aslında. Hani çok iyi beslersiniz ama yine çatlağınız da olabilir. Ben biraz şanslı kadınlardanmışım. Bir de bunlarla desteklediğim için, yıllardır hiç vazgeçmediğim için çok az çatlağım oldu. Çok seviyorum bunu. Bu hazır. Sonrasında
Kuru havalarda daha nemlendirmek için neler yapıyorum? Burada hazır görmüşken üzüm çekirdeği yağını nasıl kullanıyorum? Üzüm çekirdeği yağını yine soğuk sıkım olmasına dikkat edin. Çok özel markaların çok güzelleri var. Yani bu piyasada her yerde bulabildiğiniz markaları değil ama daha iyi araştırarak çok güzel markalarınkini bulabilirsiniz. Kayısı çekirdeği yağını da her gece gözaltı nemlendiricinizden sonra ya da öncesinde, bazen ben öncesinde sürüyorum. Üzerine göz altı kremimi sürüyorum. Çok daha iyi emdiğini düşünüyorum. Böyle pıt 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 yaptığınızda kırışıklıklarınıza çok iyi gelen üzüm çekirdeği yağımız var. Kayısı çekirdeği yağı ile beraber karıştırıp yine yapabilirsiniz. Sonra burada bir küçük çok tatlış bir sarı kantaron yağım var. Sarı kantaron yağını uçuk olduğumuz zamanlarda da böyle bir kulak çöpünü bandırıp böyle bir pıt pıt yaparsanız çok daha hızlı iyileşmesini sağlıyor. O yüzden her zaman doğal yağlarımın içerisinde böyle makyaj masamın hep bir kenarındadır. Sonra bir tane bio oil'im var. Hazır yağ. Dışarıdan aldım. Tek yağ. Bunu da çok seviyorum. Çok faydasını gördüm. Çok kaliteli, çok güzel bir yağ. Bunu da öneririm sizler için. Tabii her zaman bepantolünüzü, madekatolünüzü unutmayın. Bunları da haftada bir en az kullanın derim. Vücudunuz ve yüzünüzün bakımı için bu kuru havalarda, kış aylarının sert havalarında vücudunuza, yüzünüze, gözünüze güzel bakın. Sizinle ilk videomda kendime ait özel hazırladığım yağlarımı paylaşmak istedim. Paylaştım. Bundan sonraki videolarda benden beklediğiniz, benden duymak istediğiniz ya da beraber öğrenmek istediğimiz ne varsa hepsini bana mail olarak ya da yorum olarak yazarsanız hepsini dikkate alıp okuyacağız ve ona yönelik çalışmalar yapıp videolar çekmeye devam etmek istiyoruz. 2020 yılı hepimiz için çok güzel geçsin. Ben böyle bir başlangıç yaptım sizlerle ilk aylarında. Umarım size faydalı bilgiler verebilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok tatlı kalın.